Dlaczego Arte Medicina? Bo piękno jest sztuką. Wiedzą o tym nie tylko artyści, ale również my lekarze. Każdy ma piękno w sobie, a my tutaj w Arte Medicina umiemy je wydobyć. Co szczególnie wyróżnia Arte Medicina? Wyróżnia nas miejsce, nie tylko lokalizacja w sercu Krakowa, dwa kroki od Wawelu, w nowoczesnym kameralnym pasażu przy ulicy Kościuszki, ale również wnętrze. Bo mawia się, że uroda wypływa z wnętrza i tak właśnie urządziliśmy Arte Medicinę, że jesteśmy otoczeni sztuką. Ale przede wszystkim wyróżnia nas to, że jesteśmy profesjonalistami z wyobraźnią i wrażliwością. Że medycyna, nie tylko estetyczna, to nasza pasja. Śledzimy światowe trendy, uczymy się u najlepszych, mamy nowoczesne metody, technologie i preparaty. A jednocześnie miarą naszych kwalifikacji są nasi pacjenci, o których zdrowie dbamy i którym dodajemy blasku. Nasza klinika stawia na certyfikowane rozwiązania, dlatego wprowadziliśmy nowy produkt do lipoliftingu. Zabieg przeznaczony jest dla osób po 35 roku życia z utratą objętości twarzy, z widoczną wiotkością skóry, tak zwanymi chomikami. Preparat podawany jest za pomocą jednego wkłucia, nie wymaga znieczulenia. Zaleca się zrobienie serii dwóch zabiegów co 4 tygodnie. Istotnym elementem w osiągnięciu satysfakcjonujących efektów zabiegowych jest kompleksowe podejście dla pacjenta, które w Arte Medicina jest dla nas bardzo istotne. Współpracujemy na linii lekarz-kosmetolog i my jako kosmetolodzy dobieramy indywidualną pielęgnację pozabiegową, dostosowaną oczywiście odpowiednio pod kątem zabiegu, który był wykonywany, ale również do indywidualnych potrzeb skóry pacjenta. To, co zauważamy, to fakt, że pacjenci, którzy stosują się do właściwej pielęgnacji, mają dużo lepsze efekty zabiegowe. Kto tworzy Arte Medicina? Oczywiście lekarze wykonujący zabiegi medycyny estetycznej, ale także dermatolodzy, chirurdzy plastyczni, ginekolodzy estetyczni, kosmetolodzy, a także kardiolodzy i neurolodzy. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą wyglądać naturalnie i stylowo, którzy chcą czuć się zdrowo, bo na tym właśnie się znamy.